Tumela ngithobela sanibonani molweni ibhotani njani abusheng zidosha nezidoshokazi kaNonkwenkwezi. Hlala nami ndihlale nawe ungashingi ungandishina ngomnye umzuzu kuba kaloku ndingayintoni na ngaphandle kwakho. Sanibonani molweni ibhotani njani camagwini makhosi ndlondlo ezinkulu bayede bethunani thokozani. Today ndithi mandize kuni with a new topic. Ndifuna sixoxe ngamawele. This is a topic ekudala ndinqwenela but ivele ingaveli. Recently I attended a funeral yewele and it dawned on me ukuthi uninzi lwethu asinalwazi luphangaleleyo ngobuwele. Ndiba nalo ke nexesha lofumana ii-consultations ufumanisa into yoba abantu bayabhidwa xa kuziwa kwisiko elidibanisa iwele. Yiloo nto ke namhlanje ndithe makhe sincokole ngamawele, ngokokuzalwa kwawo nobume bawo nesiko njalo njalo. Ndinee-points ke ndizicholacholayo endibawela into yoba sithethe phezu kwazo. I think I have about 8 points here, ne? 1, ulwazi endinalo nani ke nawunceda kwii-comments nongeze umntu awungeze naye into ayaziyo ngamawele. 1, amawele ayahlanjwa ngomthi wamawele. Niyayiva ke ngoku? Ikhona into ethi umntu ozalwe eliwele kubakho, I don't know, mhlawumbi diphenda ngokwefemeli yakho, but kubakho ilixa loba nihlanjwe. Lawa ndiwaziyo mna kokwabo bahlanjwa kube kanye ngonyaka, kuthiwa ngumthi wamawele. Uvame umila emaweni, uyayiva? Ngelishwa ke nama ndilazi andilichani ncam igama lalo mthi, kodwa ukhona umthi wamawele, ne? Point yesibini, point yesibini ukuthi amawele awabhubhi, ayaduda. Akuthiwa libhubhile, kuyene kuthiwe lidudile. Uyayiva ke ngoku? Ngoba phofu sele ebhubhe womabini, awabhubhanga adudile. Umzekelo futhi kuphinde kuthiwe xa elinye ligula kuthiwa liyazenzisa. Aligula kuthiwa liyagula, kuthiwa liyazenzisa. Kulungiselelwa ntoni? Kulungiselelwa uba lo ungaguliyo because andiyazi noba bayakhweletelana ngokomoya. Khumbula iwele kaloku sithatha uba sisiqu esinye ngumntu omnye, into okunayo ngokokuzalwa bohlulwa baba babini kodwa besisiqu sinye. Bengumntu omnye beziziqu zimbini. So ezi ziqu zimbini ziyakhweletelana ngelinye ixesha. Elinye xa ligula liyathanda ukuthi kanti nelinye lizawuliva into yoba liyagula, abe naye esesiba nale nto iphethe omnye. Yiloo nto kuyane kuthiwe uyazenzisa kwenzela into yoba inganweni iye komnye oku kugula. Kuphinde futhi xa kungcwatywa, umzekelo, ne? Eli liphilayo, ndenza umzekelo, elinye libhubhile elinye lisaphila. Eli liphilayo xa akuthiwa kuyangcwatywa ke futhi kuthiwani? Kodwa kunegama lakhona. Kodwa ke xa lifihlwa eli libhubhileyo, lidudileyo, eli liphilayo lilo elingenakuqala emngxunyeni lenze umfuziselo, lingqengqe kulaa ndawo kuzawungqengqa iwele lakhe. Phambi koba kungeniswe ibhokisi, aqala angene lona emngxunyeni, abe sephinde ekhutshwa kungena ibhokisi, kwenzela into yoba bahlale bemoyamnye. Uyayiva ke ngoku? Kuphinde futhi point number 5, xa intombi nekwekwe kuyane kuthiwe alobolene. Uyayiva? Umzekelo, xa elinye lisoluka
kuye kuqale noba njoba elinye liyintombi elinye liyikwekwe, eli liza koluka liyikwekwe. Lo intombi ke ngoku kuyane kulingiswe kuye elaa siko lokwalusa. Andiyazi ke bekwenziwa ntoni, andizube ndingenanzulu kwinto endingazaziyo into yoba xa kusoluswa na une-picture noba kwenziwa ntoni. Uyawuba naloo picture ke kulingiswa loo nto ndingayaziyo, kodwa ke kuyalingiswa. Le nto iza kwenziwa kweli liyikwekwe ilingiswe apha kweli liyintombi, ngoba kaloku alobolene amntu mnye. Uyayiva ke ngoku? Xa kudude elinye, masibuyele apha ekududeni, elinye xa lidudile kubalulekile into yoba siyazi into yoba iwele alizilelwa. Khumbula sithe baziziqu zibini kodwa bamoya mnye. Ithi loo nto leyo lingasekho nje elinye eli liphilayo lisengulaa moya walowa, so awukwazi uzilela umntu ophilayo. Njengoba lidudile elinye liyaphila, xa uba sinozilela eliya sifana ingathi sithi neli alisekho, uyaqonda? So akuzilwa xa kudude iwele, alizilelwa iwele kukho eliphilayo. Umzekelo, zonke ezaa nto zenziwayo kubantu abafana nathi abangengoomawele azenziwa kumntu. Kufana ingathi akwenzekanga nto, liyafihlwa nje iwele, azenziwa. Umzekelo, akuphuziswa amanzi ngoba kaloku alibhubhanga elinye, lisaphila lona. Uyayiva ke ngoku? Asinazila apha ekhaya, so akuphuziswa amanzi. Alihlanjelwa nempahla eli lidudileyo, akuhlanjwa mpahla ngoba lisaphila elinye. Kangangoba even impahla le ibinxitywa leli lingasekhoyo, lo usaphilayo funeka aqhubekeke ayinxibe laa mpahla yalowa ukuze bahlale bemoya mnye. Ihamba olo hlobo, uyayiva? Impahla yalo ayilahlwa, akuphiswa ngayo, inxitywa liwele lakhe. Noba ebeyintombi na kakade elinye liyikwekwe, eli liyikwekwe lifuna ahlale abe nayo into yomntakwabo amane eyinxiba, uyayiva? Ukuze bahlale bemoya mnye njengoba ndisitsho. Omnye umzekelo ubuhlala kude, masithi elinye lifunda eKapa elinye lifunda eDurban, omnye nomnye kufuneka abe nayo impahla yomnye ukuze amane ehlale eyinxiba, uyayiva? Intsila yabo basondelane maan ngokwentsila nangokomoya, uyayiva? Amasiko afana, masithi ke ngoku masize apha ekuthwaseni, uyayibona? Ubana ngabe elinye liyathwasa elinye alithwasi, ndenza umzekelo kuthiwe ke ngoku yimfukamo, kufukanyiswa eli lithwasayo. Kwakhona kuphinde kuthiwani, kulinganiswe eli lingathwasiyo. Xa kuzawuvalelwa ethontweni eli lithwasayo, kuyane kuqale kungeniswe eli lingathwasiyo, lingeniswe liphinde liphume phambi koba kungene eli lithwasayo ngokwenene nangokwenyaniso. Uyayiva ke ngoku? So zezo nto zinintsi maan, mhlawumbi nawe unee-points ozaziyo, khasifundise nawe okwaziyo esingakwaziyo nathi ngamawele. Ndizama ukuthi inintsi into yamawele. Futhi ke ngokwakudala kungcono ngoku. Ngokwakudala elinye lalitshabiswa iwele. Xa nizalwe ningamawele yayingavumeleki, yayingamkelekanga ngokwakudala. Kwakukho inkohlakalo yolitshabisa elinye iwele. Umzekelo, futhi xa ingamadodana omabini, ingamaduna omabini, kuthiwe kaloku izawuba ngubani indlalifa, uyayiva? Elinye litshabiswe kangangoba abanye uzawufumanisa into yoba kwezi generation zootata bethu, ubuyakhumbula nelaa bali ityala lamawele, ufumanisa uba elinye layokhulela kwenye indawo, omnye akhulele kwenye indawo, bazama ukohlulwa ukuze kusindiswa eli belizawutshabiswa ngolo hlobo. And uzawufumanisa into yoba ayilo siko lamaXhosa kuphela, ayingomaXhosa kuphela aneenkolelo ezithile ngamawele. Iintlanga ezininzi ukusuka apha ezantsi uyotsho emantla eAfrika kukho iinkolelo ngobuwele. Kodwa ke nawe unoyicinga into yoba aba bantu basende linye baqanda linye, uqhambuza uqanda elinye kwaphuma abantu ababini. Ithi loo nto leyo
ngumntu omnye lo, into okunayo wohlulwa kabini. Kuyiloo nto ke ngoku kufuneka kuqiqwe xa kuphethwe umcimbi onamawele. Uyayiva? Umzekelo, mandenze umzekelo, besikhe sasebenza iwele apha laa mama wayeligqirha. Sasiyochitha iintsimbi. Sasichitha iintsimbi eSomerset, eCookhouse. Ufumanisa into yoba wayeliwele lo mama eligqirha, kodwa elinye iwele lona lalingelo-gqirha. Ngoku xa kuchithwa iintsimbi zalo uligqirha, kufuneka kubekho ibhokhwe. Izinto zewele zihamba ngambini, uyayibona laa nto leyana. So xa kuchithelwa iintsimbi lo ngebhokhwe, neli belingathwasi iba khona ibhokhwe yakhe ekuzawulingiswa kuyo. Yona inyanzelekanga ke ibe nesikhalo. So xa kuthwasiswa iwele, umzekelo, masithi kwenziwe imvuma kufa yewele elithwasayo, nelinye iwele liba nayo ibhokhwe yalo, yona noba ayikhalanga ngoba lithwasi lona, kodwa iba khona, ibe ngumfuziselo kulingiswe phaa kuyo. Andinoba ndiyavakala na? Yindlela ke yoba ndinimeme bethuna, nizani nee-comments zenu sifundisane ngobuwele, ukuze ngoba kaloku njengoba ndihlale ndisitsho ndithi ulwazi oluncinci luyingozi. Masizazi izinto ukuze noko abantwana bethu bezosinda kwezinye izinto, ngoba azinabo ubuzaza wena izinto xa singazazi. Fumanisa into yoba iwele eliphilayo silifake ebungozini ngokuthi siye sazilela eli litshabileyo ngenxa yokungazi. Izinto ndizibonile zisenzeka, iimpazamo zisenziwa amakhaya ngamakhaya ngenxa yokungazi. Ufumanisa uba ubomi balo ophilayo sibushunqule babufutshane. Enye into endizandoyifumanisa yinto yoba uyakhumbula lo bhuti ebefikile, ndifuna ukwenza umzekelo ngayo. Fumanisa into yoba kuyathakathwa nangewele elingasekhoyo. Eli liphilayo liyakwazi ugqitywa lithakathwe ngeli lingasekhoyo, ngoba kufumaniseke into yoba khona umfo ebefikile ebekhe wasifikela apha. Xa sikhangela phakathi kweendaba zomhlola, sifumanisa into yoba ufana nomntu ongasekhoyo wangcwatywa. Yiloo nto izinto zakhe azidibani, ubomi bakhe abuphumeleli. Ndithetha mna ngomntu one-MBA and 18 years of work experience, but okwefaka i-CV akasabizwa, 7 years engaphangeli umntu wenkosi. Uyayiva? Meaning noba angafaka phi akabonakali ngoba akasekho, wangcwatywa. Into eyenzekileyo xa sikhangela phakathi kweendaba zomhlolo, sifumanisa into yoba kwathathwa umhlaba wewele lakhe eladudayo, kwathathwa umhlaba welawele wayodityaniswa nomhlaba womntakwabo ongasekhoyo. Uyayiva ke ngoku? Waze kwasetyenzwa yena, ngoba kaloku uliwele, elaa wele lingekhoyo linguye kakuhle kakuhle, kwayokhwazwa igama lakhe phezu kwengcwaba lalo ungasekhoyo ungumntakwabo, uba ambizele nganeno afane nomntu ongekhoyo. Sisimnyama sona phakade eso. Uyayibona uba inzulu inzima into yoba ibifuna ukuvunyiselwa, ifuna ukubhulelwa ukuze kwaziwe into yoba undonakele uphina, usetyenzwe ngomhlaba wengcwaba lewele lakhe. Yiloo nto ndithi izinto ezinjena xa singazazi zinabo ubuzaza. Umntu ufumanisa bumelwe bubomi, akazi uba makaqale ngaphi, kanti nje into iphi ilele ekuthinini ndiliwele. Amagwini bethunana, kukangakweni ndiniphathele kona namhlanje. Nawundinceda ke ngokuthi nandise nani ulwazi lwam, nibhale kwii-comments kwenzele nabanye bezofunda kwizinto esingazaziyo. You'll keep on sharing and liking the videos. Please don't skip the ads ku YouTube because they pay the bills. And please, Facebook kaloku. Guys, videos when I've posted, you can still buy me stars on the video. You understand? Nindirhume kaloku. Tyhini bethunana ulwazi lwamahala. Uyayiva ke ngoku? Ndisebhisho right now bethunana, kuthiwani siyaguqula. Siphethe intlombe, icama lamakhonjwa liphethe intlombe kumhlaba wakwaTyutyu ebhisho. Akumandi yintoni?
uzawubona wena iividiyo samane sinipostela, simane sinithi vandla vindle. Otherwise, thank you very much, guys. Continue supporting. Till the next one. Ciao.